Kardom don marli, non malom akesung alam aputhak nanglitum aphan ithe ithe bini nangthanji do. Athema non malom kesung alam ke lapenlo kadokave Karbi akhei do-an ke ilitum kachere nangji kenangsot lo. Athe neli non het jonglang, neli katheklong Facebook mate YouTube alongsi abang ke-upload, lasi neli ta photo longdunsi nangtum aphan pini abang ke nangtum aphan paklang ponlo. Lapen a-video, a-photo abang non la lang-iknon, jon lang-ik henlo. Lasi la photo abang dak lang-iknon, anpar ke nanglitum kechere kenangsot lo. Lasi non Durga Puja ahut jasemet ilitum kechere nangji, labangso abang ilitum kaike sitame ining abang do-ik nangpo. Athema non malom chihung-olo, phangodonglo ne, mate akhei-no kechoklem atum kopilo ne ilitum chinidetlo. Sitame ilitum labangso abang ke ilitum kechere kenangsot lo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat pusitame latum a-video share non, lapen kepachethang-iknon. Lasi nangtum aphan pini abang nangpaklang ponlo don marli. Lasi non abang tangte labang ke ilitum ladak neli address along kelong ateng ke Bagori pu labangso Plain District pusi ladak alangli than ponlo. Lasi neli kachinidun mate kethekdunlong laso video along ateng pulo tangte ahok lo pusi neli tinunlo, lapen ke ahok lo ahormu sitame kadokave sitame kechere kenangsot lo don marli. Athema Adivasi labangso sarpimar aphansi ajume kejang ahutsi achethok thatpet lasonsi di ladak paklang ponlo don marli. Lasi photo sitame neli screenshot edunsi nanglitum aphan paklang pon lahei henlo jo. Lasi nangtum kecheng pen jut labangso a-photo ta lang-iknon lapen ke nangtum a-video sitame share non. Athe ale aphan kalilo, lapen ke nangtum kadokave sitame kechere kenangsot, ilitum Karbi akhei atum pusitame kadokave sitame kechere kenangsot lo don marli. Lasi tangte don marli, alam abang lapu-an vet lo. Lasi non vlogs le langthusi lo don marli. Kardom. Don marli, non ke nanglelo adim along abang. Dak Den Arong along abang lo pini abang ke, lasi Den Arong along kopisi ladak kedo ma. Non bonai bom nangpaklang ponpo, non Durga Puja ahut aphan kadokave sitame Den Arong along ke jo lasonsi gate abang ke bonailo. Direct main gate lo labang ke jo. Kevang pen laso along lo jo, la field along nangtum paklanglo, la main road arai lo mati di. Kadokave sitame nanghumri-iknon lapen ke nanglangdun-iknon, alir alon chipidun nang lapen ke do-an pusitame chetong nang. Hello don marli, non ke jo kadokave aphan ta paklanglo jo, alon dopik jo, ason ason ke bonai dolap lo. Oh, la bonai abang lo. Alangli bonai abang lo jo. Kadokave sitame nanghumri-iknon, non neli arlo kopi pisi kedo ma labang paklang ponpo. Don marli jo paklang ponlo, dak hambi pathu jedem lo, pura plain jo. Ingjang tan lo jo dak ta. Lasi kadokave sitame nanghumridun-iknon lapen ke alon chipidun nang lapen ke ahil chipidun nang, alon alir chipidun nang. Lapen ju dak abang ke Jambili athong labangso pu kisom nat abang ke kulat side lo, pipi ma nangsot kulat longpo lapen ke hadak abang ke committee hall lo. Lapen ladak abang ke state lo labang ke. Aphi abang ke dak abang ajam thetan mati. Ladak abang Den Arong along lo dei don marli, kadokave aphan sita paklang pon. Labang ke state lo don marli. Dak abang ke open state abang ke ave sita la bhari state pisi bonailo, non dak kimrang ponbom jo. Laheihui tangbomlo nonsi. Apor lo dolang apotsi pijo si klem pon. Lasi non abang ke isi adim paklang ponthupo. Ju dak abang ke Sot Recho pu labangso akumlin si bonaiji pu. Sita non abang ke bonai ponpelang. Mo apor ahut ilitum thek-ik longpo la Durga Puja. Tarik 2 pensi dak cheng-ikpo. Lasi Rasinja Aklam ta tarik 2 pen lo, ladak ta tarik 2 pen lo don marli. Lapu nangpaklang ponlo, labang ke jo lapu arai rai lo labang ke, ladak abang ke la state lo jo don marli. Kadokave aphan sitame. Nelitum bangso atum a-ik atum charli lolo lo jo. Lapen ke kesom adim lo. Lapen ju pu hai jo abang la ke main gate lo. Lapen ke lapu nat abang tame kulat dolappo. La abang ke state lo. Kadokave aphan sitame pini abang paklang ponlo don marli. Dak abang ada bai hall lo. Lapen ke dak abang ke jo alanglitum pini arnisi aphan kung fu charli tha. Si donmali kadokave sitame paklang ponlo. Mane nangsot te dak charli dun lo. Non abang ke Dengaon Jun charli rehearsal bomlo ya. Latum paklang pon atum. Mali ada bare rehearsal bomlo ladak sitame. Atum paklang ponpo. Rehearsal bomlo ya, dak Dengaon Jun pen lo donmali. Guys, mali non abang ke jo alanglitum rehearsal bomlo dak sitame. Tumi abang nangtum aphan paklang ponlo neli Rasinja Aklam along. Pini abang ke nangtum aphan paklang thulo, Den Arong along abang si paklanglo donmali. Lasi kadokave aphan sitame pini abang nangtum aphan neli ahin pen tame choningrilo. La kemesen pen pachun ponji aphan ilitum Karbi a-cultural kenangsot ilitum labangso abang ilitum kadokave sitame chetut cherap chetut nang. Lapen ke ladak abang ke Den Arong field along lo, Pathu Aklam along, lasi kadokave sitame nanghumri non lapen ke alanglitum tame rehearsal bomlo lapen non kekan sitame langmesenji lapen ke non kelangdun pen tame mesenlo. Lasi kadokave aphan sitame guys, lasi nangtum aphan pachini ponlo. Tangte donmali, elongso apor nang non lapen ke neli ta pajut ta pajut kangpo donmali. Kadokave tame nanglang